turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen momonta i bas minggu enda e me, pelaksanaan PJJ i bas empat sektor banci ilakoken secara mandiri, banci inehen i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Panduan ibadah PJJ enggo isikapken runggun gereja man bandu kerina perpulungen kami. PJJ-nta enda ilakoken tiap wari Rabu berngi, benaken jam 8 berngi. Mari kita kerina nembah man Tuhan i bas kita ngelakoken PJJ i rumahta masing-masing. Bage pe pelaksanaan PA kategorial Mamre, Moria, Permata, PA remaja. Enda pe ilakoken alu metode daring ntah pe Zoom meeting. PA Mamre ilakoken i bas wari Kamis berngi, PA Moria ilakoken wari Senin berngi, PA Permata ilakoken wari Sabtu berngi, PA remaja ilakoken wari Minggu ciger. Mari sibuat baginta i bas ngelakoken PA enda. Runggun gereja ngataken bujur man bandu kekelengen kami si enggo nehken DDR ntah pe janji iman, persepuluhen, pengataken bujur. Dibata ersemulih man bandu kerina perpulungen kami. Simpar rejeki ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Runggun gereja pe ngataken selamat ulang tahun ketubuhen ras selamat ulang tahun perjabun man bandu kerina perpulungen i bas periode minggu enda. Panjang umur, panjang sura-sura Dibata i bas kegeluhenndu. Momo si peduaken lakon pemasu-masun anak kekelengenta Nanda Sintia beru Singarimbun ras Aga Sebastian Bukit. Kebaktian pemasu-masun enda ilakoken i bas tanggal 20 Agustus 2020, ibenaken jam 2 keraben ringan i GBKP Depok Lenteng Agung. Janah kebaktian persikapen ilakoken tanggal 19 Agustus 2020 ringan i GBKP Depok Lenteng Agung, ibenaken jam 3 keraben. Ertoto kita kerina gelah dahin enda banci erdalan alu mehuli. Ula lupa guna mendukung perdalanen tim gugus COVID-19 i bas tengah-tengah runggunta. Banci sitransfer ku nomor rekening bendahara runggun. Ras ula kita lupa mensubscribe channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Banci ka pe sikataken man kerina kade-kadenta gelah mendukung channel YouTube, gelah mensubscribe channel YouTube enda. Kata penaruh, i bas wari Minggu si sendah, mari megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapken e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Alu mehamat ipindo kami man kerina perpulungen radu ras kita kerina tedis. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 399, ipandu musik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa, Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenkenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Erpalaskan Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken bas Kitab Ende-endenta nomor 421 bagian si pertama. Alu mehamat, perpulungen enggo banci kam kundul. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejaNa. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen, sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 209 bagian si pertama saja. Perpulungen ersadalah i kinilangasupen manusia i bas dahiken tri tugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai uga perdalankenta sendekah enda. Seh kita ku paksa teneng. Lit nge dia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge dia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Seh kita paksa teneng. I bas kita tole gejapken kinikotenta i bas dalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 271, bagian si pertama. Alu mehamat, perpulungen tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo iperbayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegeh Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 301, bagian si pertama. Alu mehamat, perpulungen kundul. Gundari enggo seh kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah nari, e kap Keluaren 19 ayat 9 seh 13. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem. Aku ngerana ras kam maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan, "Kai jabap bangsa e?" E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e janah kataken man bana, 'Kerina gelah sendah ras pagi ibersikenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakena, janah kedungna arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci ia mate. Ibenteri alu batu tah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci ia mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci ia nangkih ku datas deleng e." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhen si teptep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta, ertoto kita, ope kita ngoge ras ngerenungken Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas kebaktinta wari enda. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, Kam si ringan i bas kemulian Surga, si tandai kami Kam arah Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas waktu ras kesempaten si meherga si iberekenNdu man kami, maka banci kami ngelakoken kebaktian wari Minggu si badia enda. Aminna pe ilakoken kami bas ingan kami sekalak-sekalak, tek kami, Tuhan si hadir i tengah-tengah kami. Seh me paksana ate kami ngerenungken sada bagin kebenaren Kata Dibata. KesahNdu si Badia si ngajari kemahenNdu si la serta enda. Segelah kata-kata si isehken e sentudu dingen ngena ate Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Iogeken kami Kata Dibata si jadi palas renungenta si tersurat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh ayat 35, bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kebaktinta wari enda. Kataken kami mejuah-juah lebe man banta kerinana. Selamat wari Minggu, salam sehat, janah sekaligus kita akan menyambut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, maka ikataken kami merdeka. Tek kami, i ja pe kita ringan, khususna man bandu kam ngawan ni perpulungen Runggun GBKP Cibinong, tetap kita banci muat bagin i bas ngelakoken kebaktian Minggu aminna pe ilakoken enda secara online. Minggu enda igelari Minggu Tri Tugas Gereja. Tri Tugas Gereja. Minggu enda mpersingeti kita selaku kalak Kristen, selaku warga gereja, gelah tuhu-tuhu ndalanken tri tugas gereja i tengah-tengah kegeluhenta, i bas erbage-bage situasi si ialaken kita i tengah-tengah doni enda, termasuk i bas kita paksa ngenanami pandemi COVID-19. Labo erkite-kiteken COVID-19 enda, kita ngadi ngelakoken tugas ras tanggung jawabta ermarturia, erkoinonia, bage pe erdiakonia. Engkai maka bage? Sebab kehadiren gereja i tengah-tengah doni enda, kehadiren kalak Kristen i tengah-tengah doni enda adalah sarana Tuhan guna petandaken Jesus Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamat ku tengah-tengah doni enda arah dahin tri tugas gereja. Jadi, kita nggeluh i tengah-tengah doni enda guna ngelakoken misi Tuhan, misi surga, misi Dibata. Endam tugas utamanta. Endam jadi acuan hidup orang Kristen. Kai pe si irencanaken kita i tengah-tengah doni enda, janah kai pe si ilakoken kita i tengah-tengah doni enda, kerinana harus erpalasken tri tugas gereja enda. Contohna saja, kai pe si ilakoken kita, kai pe si ikataken kita, harus lit unsur-unsur marturia i je. Harus lit unsur-unsur kesaksian. Apakah perbuatan kita itu sudah mengandung unsur marturia atau tidak? Nah. Jadi langsung berkaitan ras kesaksian. Atau bahkan perbuatan ntah pe perbahanenta e erbahanca kita enggo jadi batu antuken, bisa saja. Jadi hati-hati kita. Ya, harus kita evaluasi apakah kita melakukan perbuatan kita itu menjadi alat kesaksian apa tidak. Lebih contohna. Si peduaken, persekutuan. Apakah kegeluhenta e tuhu-tuhu enggo erbahanca persekutuan e reh paguhna, reh teguhna, ntah lang? Ya. Ula sempat perbahanenta e erbahanca persekutuan e reh retakna, reh sontarna bage. Jadi kerehenta, kehadirenta erbahanca persekutuan semakin teguh, persekutuan semakin erat. Ya. E maka harus sijaga. E maka si peteluken dalam perspektif diakonia, kehadiran kalak Kristen i tengah-tengah doni enda harus encidahken perbahanen-perbahanen, tindakan-tindakan diakonia. Kai kin diakonia? Pelayanan. Kai kin pelayanan e? Erbahanca reh urakna perbeben kalak itu dalam rangka pelayanan kang enda. Ya. Ya, misalna lit kalak sakit, kerehenta erbahanca ia reh gegehna. Ya. Labo hanya reh gegehna, tapi reh nahangna akapna i bas ia maba perbeben pinakit mungkin. Arah luah si baba kita, reh nang akapna. Bage me ia kira-kira. Jadi, kehadiran diakoni enda jadi si erbahanca lit kelegaan man kalak si deban. Jadi, enda me ia teri tugas gereja perpulungen si ikelengi Tuhan. Ya. Kegeluhenta e harus erpalasken teri tugas gereja. Sebab em misi utamanta i tengah-tengah doni enda seh pagi paksana Tuhan Yesus Kristus reh pedua kaliken. Egia uga nge kira-kira kita si pulung enda, ngawan-ngawan ni perpulungen khusus tengah-tengah gereja GBKP Cibinong enda. Apakah enggo me silakoken evaluasi arah kerina aktivitas-aktivitas kegeluhenta? Apakah masih sesuai dengan teri tugas gereja apa tidak? Ya, yakin dan percaya aku, bicara lagi ia sempurna, enggo ka me mendekati ku teri tugas gereja e. Nah, lit penungkunen engkai maka kita harus ngelakoken teri tugas gereja i tengah-tengah kegeluhenta. Jawabenna adalah erkite-kiteken hidupku bukan aku lagi. Erkite-kiteken kita kerina enda enggo ngaloken perkuah ate Dibata, enggo ngaloken anugerah Tuhan, enggo ibereken Dibata keselamaten. Enggo itebus Dibata kita arah kuasa kematen, ku bas kuasa kegeluhen. Nai kita budak dosa, tapi gundari kita enggo jadi sikerajangen Kristus, janah enggo itebusi alu kesah ras darah Yesus. Jadi kita ini adalah milik Kristus, sikerajangen Kristus kita. E maka i bas kita ngelakoken teri tugas gereja enda, kita tuhu-tuhu ngejapken maka enda me responta. Enda me pengataken bujurta man Tuhan, si enggo mereken keselamaten man banta. E maka silakoken teri tugas gereja. Labo erkite-kiteken perentah Tuhan saja. Ya. Labo erkite-kiteken undang-undang Tuhan, labo. Tapi enda silakoken dengan sukacita erkite-kiteken. Enda me si banci lakoken kita guna ngataken bujur man Tuhan arah keselamaten si enggo isehken arah Kristus Jesus. Ya. Jadi ula kari sianggap enda beban. Ula ka sianggap enda jadi perbeben. Tapi silakokenlah enda alu dem keriahen ukur. Ya. E maka ikataken i bas kitab Roma, "Ola kam seri bagi doni enda." Ya. Tapi persembahkenlah dirindu jadi persembahan si nggeluh. Artina, kita ngelakoken perbahan-perbahan enda kerinana dalam rangka ncidahken persembahan si nggeluh man Tuhan. Janah persembahan e harus isehken alu dem keriahen ukur. Uga nge kira-kira kita kerina si pulung, ma meriah nge ukurta ndahiken dahin teri tugas gereja enda i bas kegeluhenta? Me labo sianggap enda jadi beban man banta. Bicara isuruh kita er-PI, ma nggit nge kita er-PI, e lebe. Ya. Ula keri, "Iya, aku la ni sempat. Aku la nga banci." Ya. PI enda lit dua, banci langsung, banci tidak langsung. Ya. E maka kerna koinonia persekutuan. Uga nge kira-kira bicara enggo dung kari Covid enda, ma enggo me ergiah-giah kita ngikuti kegiatan-kegiatan persekutuan? Ula keri melala ka alasen-alasen, "Aku sibuk denga, la banci pulung," ras si debanna, ras si debanna. E maka uga ninta i bas kita ngelakoken dahin-dahin diakonia. Aku si kuperdiateken umumna, labo kuataken bas runggunta enda, umumna si erdiakonia e saja nge lalap. Adi lit lima kalak, em lima kalak. Ya. Adi banci min kerina erdiakonia, pegancih erdiakonia. Labo si lima kalak ndai ban la lit dahinna maka ia berkat ndahi kalak sakit, lang. Ya. Kerina kita harus ndahiken daging. Jadi arah renungenta enda iajuk kita gelah semangat i bas ndahiken tritugas gereja. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ogenta i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9 ayat 32 seh ayat 35. Nuriken dahin pelayanan si nilakoken Rasul Petrus. Kenca nusur Kesah Si Badia i Jerusalem, kerina ajar-ajar, bage pe kalak si tek, lawes ku belang-belang doni enda guna meritaken Berita Si Meriah. Guna meritaken Injil ku tengah-tengah doni enda. Semangat luar biasa rasul-rasul ras kalak si tek man Jesus i bas meritaken Berita Si Meriah. Ya. Semangatna luar biasa. Melala tantangan-tantangan, melala perbeben-perbeben si nihadapi rasul-rasul, bage pe kalak si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas meritaken Berita Si Badia. Banyak sekali tantangan. Melala perbeben. Bahkan kerina ajar-ajar si 12 kalak. Ya. Kecuali Johanes, semua itu mati dibunuh. Ya. Bahkan kematiannya luar biasa. Disalibkan terbalik. Jadi lit piga-piga hal si catat kami kerna kisah rasul-rasul i bas meritaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Si pertama lebe Petrus. Ya. Ia ibunuh dengan cara disalibkan secara terbalik. Kaki di atas, kepala di bawah. Andreas, labo panditanta ya. Andreas, saudara Petrus, isalibkan dengan posisi membentuk huruf X. Coba bayangkan, disalibkan dengan posisi membentuk huruf X. Ini si Andreas. Matius, salah sada ajar-ajar Jesus si rusur mencatat kerna perkataan-perkataan Jesus sanga Jesus nggeluh denga. Menurut sejarah, Matius mati disiksa, dibunuh dengan pedang di daerah Etiopia. Jakobus, saudara tiri Yesus, memimpin gereja di Jerusalem, pe mate secara mengenaskan. Mate dirajam. Dirajam e, adi lit batu ibenterken rame-rame. Janah ibenterken dari bubungan Bait Allah, di mana Yesus pernah digoda iblis. Coba bayangkan, begitu tinggi bubungan Bait Allah itu, ibenterken ia das nari ku teruh. Johanes ibelgang geluh-geluh i bas kuali minyak yang mendidih. Tapi menurut sejarah, Yohanes berhasil selamat dan tidak mengalami luka-luka sedikit pun karena pertolongan Tuhan. E maka, erkite-kiteken ia selamat, ia ibuang i pulau Patmos. Seh maka ia nulisken surat ketangkasen. Jadi surat ketangkasen itu adalah surat yang ditulis oleh Yohanes ketika dibuang di pulau Patmos. Jenari Pilipus, ia sekalak si isalibken secara terbalik dengan posisi kepala di bawah. Bartolomeus, dikenal sebagai Natanael, dia mendapat hukuman cambuk sehingga kulitnya menjadi hancur, terlepas. Lukas, digantung di Yunani setelah ia berkhotbah kepada orang-orang yang belum mengenal Tuhan. Markus mate i Alexandria, i Mesir. Badannya diseret hidup-hidup dengan kuda melalui jalan-jalan yang penuh batu sampai mati. Thomas dieksekusi dengan cara ditusuk oleh tombak di India. Judas dihukum mati dengan panah karena tidak bersedia mengingkari Yesus. Matias, pengganti Judas Iskariot, juga dihukum rajam dan dipenggal kepalanya. Enda me kisah pelayanan rasul-rasul. Cukup melala penderitaan-penderitaan yang dibayar dengan nyawa. Tapi sitik pe la ia surut guna meritaken Berita Si Meriah. La ia surut. Disuruh untuk mengingkari Yesus, lebih baik mati daripada mengingkari Yesus. Jadi semangat si lit i bas ajar-ajar, si lit i bas rasul-rasul enda, enda menjadi semangatta, enda menjadi spiritta, enda menjadi motivasi penjemba man banta guna ngelakoken tritugas gereja. Tentu tantangan masa lalu la seri ras tantangan si genduari enda. Ya. La seri. Ya. Dan tantangan zaman genduari enda cenderung lebih ringan. Ya. Karena apa? Karena semakin lama harkat dan martabat manusia itu sudah lebih dihargai. Ya. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Iulihi kami ogenta enda nuriken kerna pelayanan Petrus i Lida ras i Jope. Isiari Petrus kuta-kuta, janah sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. Jadi, Lida enda adalah daerah Benyamin. Jadi, menurut pembagian 12 suku bangsa Israel. Daerah Benyamin enda. Jadi, i daerah enda nterem pulung kalak si erkiniteken man Kristus. Ingan si badia erkite-kiteken nterem je kalak si erkiniteken man Jesus Kristus. I je jumpa ia ras sekalak dilaki, gelarna Eneas. Kondisi Eneas e cukup memprihatinkan, cukup mengenaskan. Lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Banci kataken, mungkin saja Eneas sendiri pun sudah tidak memiliki keinginan entah pun memiliki harapan untuk sembuh. Jadi mungkin dia sendiri pun sudah putus asa. Bisa jadi. Ras kalak si nterem pe mungkin saja enggo beranggapen uga pe Eneas enda mate-mate jeng pagi. Nimai matena bage me ia kira. Enggo 8 tahun. Ya. Tidak lagi harapan. Tapi kehadiran Petrus i Lida tuhu-tuhu merubah keadaan. Eneas yang sudah 8 tahun medem, si lanai lit pengarapenna. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakmu." Luar biasa. Ya. Dengan sungguh-sungguh yakin, penuh dengan iman, Rasul Petrus menyembuhkan Eneas di dalam nama Yesus. Apa yang dikatakan Petrus terjadi. Eneas keke. bangkit. Tanda-tanda mujizat si terjadi i Lida. Sembuh total. Artina i bas meritaken Berita Si Meriah, Dibata mperlengkapi ajar-ajarNa, mperlengkapi kalak si erkiniteken, gelah banci ndahiken tugas ras tanggung jawab si mberat e. Kita pe bas ndahiken tri tugas gereja e, ibereken Dibata nge man banta kuasa, ibereken Dibata nge man banta gegeh guna ngelakokenca. Aku yakin dan percaya, tetap denga kita pajek GBKP Runggun Cibinong enda. Yakin aku kita pe melala ka nge enda perbebenta, bage dage. Melala ka nge enda pergumulenta guna mempertahanken gereja enda gelah tetap pajek. Labo erkiteken gegeh manusia enda kerina, tapi erkite-kiteken kuasa Dibata. Keke Eneas. Janah kai si terjadi? Kerina kalak si ngidah kejadin e i Lida ras i Saron, kerina ia ngendesken dirina man Tuhan. Bertobat, ersembah man Dibata. Tek man Kristus. Enda me si terjadi i bas pelayanen Petrus. Maksudku ngatakenca perpulungen si ikelengi Tuhan, Dibata mereken kuasa gunana e me guna mpetandaken kehadiren Tuhan i tengah-tengah doni enda. Arah e ate Tuhan gelah reh teremna kalak si tek man Kristus. E maka ola mbiar i bas kita ndahiken dahin-dahin pelayanan e. Si peduaken, sekali jadi mungkin saja pe kita berada di posisi Eneas. Ya. Jadi sekali jadi kita berada di posisi Petrus. Tapi di sisi lain, mungkin saja kita berada di posisi Eneas yang sudah 8 tahun terbaring penuh penderitaan tanpa pengharapan. Ya. Lanai lit harapan. Enggo angkat tangan. Enggo pasrah, bage me kira-kira. Sue ras temanta sekali enda nina, ngendesken diri man Tuhan. Ula erkite-kiteken melala perbeben, melala kiniseran, banyak persoalan di tengah-tengah kegeluhen enda. Erbahanca kita lanai berdaya. Tidak berdaya, tidak lagi kekuatan kita. Enggo pesimis kita. Apalagi masa-masa pandemi enda ya. Cukup luar biasa ya. Ya, pertama lebe, Covid. Begiken gelarna pe la ka bage ateta bage kira-kira. Ya. Begiken corona ningen e mis lanai bo siakap selera man pe. Ya. Biar kita. Dua, ya. Selain biar, ekonomi pe terganggu. Bage dage. Ekonomi pe terganggu. Enggo ka kita mbiar, ekonomi tapi terganggu. Melala ka perbeben-perbebenta si langa dung, reh ka perbeben si gundari enda. Enggo ertindih-tindih perbeben e. Tempa lanai lit harapan. Tapi sue ras temanta sekali enda, endeskenlah dirindu man Tuhan. Berserahlah kepada Tuhan. Jangan pernah menyerah. Tetap optimis, yakin dan percaya. Banyak cara Tuhan untuk membangkitkan kita, untuk menyembuhkan kita, seperti Petrus menyembuhkan Eneas di dalam nama Yesus. E maka ikataken kami sekali nari man banta kerina, mari tetap optimis, yakin dan percaya kita. Jadilah seperti Petrus. Walaupun banyak tantangan, tapi dia yakin Tuhan memberi kuasa guna ndahiken tri tugas gereja. Bicara kita pe jadi Eneas. Mari kita tetap optimis, yakin dan percaya Tuhan akan memberikan serpang pulah man banta. Tuhanlah si masu-masu, Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen, man banta kerina guna ngelakoken tri tugas gereja. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu si badia. KataNdu enggo irenungken kami, KataNdu si mpegegehi kami, gelah ngasup kami ngelakoken tri tugas gereja. Jenari ngasup kami tetap ngandalken Tuhan i bas kerina situasi, i bas kerina perbeben si nihadapi kami tengah-tengah kegeluhen enda. Dengkehken pingko-pingko kami, sebab reh kami ertoto ersembah i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita kerinana tedis perpulungen si ikelengi Tuhanta, Jesus Kristus, mari ras-ras kita ngakuken pengakun kiniteken bagi si iakuken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel ia tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelurken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina, jenari mari radu ras sisikapken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kebaktinta enda. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Erpalasken Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen rende kita. Kitab Ende-enden 272, si endeken bagin si pemena saja. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kenca kita ngendesken persembahen pengataken bujur, mari radu ras kita erpengendes man Dibata arah pertotonta sekaligus ersada ukur kita ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Kam Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Seh i bas paksa enda pe tetap denga itemaniNdu kebaktin kami. Ras tek kami, Tuhan, si masu-masu ras si mpebadiaken kebaktin enda jadi kebaktin si ngena i adep-adepenNdu. I bas kebaktin enda pe, Bapa, ersada ukur kami ersyafaat, ertoto kami man Tuhan, gelah tetap ipasu-pasuNdu GBKP Runggun Cibinong enda. Ipasu-pasuNdu pandita kami, pertua, diaken kami, bage pe kerina keluarga, gelah tetap sehat ras mejuah-juah, khususna i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan bage pe ndahiken aktivitas kegeluhenna sekalak-sekalak. Tek kami, Bapa, kemahen-kemahen Tuhan enda iperlengkapiNdu, iberekenNdu kuasa, kengasupen, guna ndalanken sura-sura Tuhan. Aminna pe melala tantangen ras perbeben pergumulen si nihadapi tengah-tengah pelayanan, tengah-tengah kegeluhen. Kerina ngawan-ngawan ni perpulungen pe totoken kami, gelah tetap sehat ras mejuah-juah. Si kitik denga bertumbuh ia secara jasmani rohani, jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan. Bage pe kami selaku orang tua iberekenndu hikmat, gelah ngasup kami ngepkep, memimpin keluarga gelah tetap jadi keluarga si ersembah man Tuhan. Ertoto pe kami anak-anak kami si paksana sekolah ras kuliah, iberekenndu hikmat man bana. Khususna i bas masa-masa pandemi enda, kerina pelajaran harus ilakuken secara jarak jauh, secara online. Tuhan si mereken semangat, hikmat man anak-anak kami, gelah anak-anak kami pe tetap tutus, tetap setia i bas ndalanken aktivitasna i bas ia erlajar i bas masa-masa genduari enda. Anak-anak kami si sangana ndarami dahin, pe itotoken kami Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken dahin si layak si ngasup ia ndahikenca. Anak-anak kami si enggo cukup umurna pe, guna njabuken bana Tuhan si masu-masu. Tek kami arah kepentarenndu banci ia jumpa ras teman geluh si enggo itetapken Tuhan. Bage pe keluarga-keluarga si langa jumpa tuah, ertoto kami man Tuhan. Iusaikenndu kuasa Tuhan, ipelimbekenndu anak ku tengah-tengah kegeluhenna, ku tengah-tengah jabuna. Orang tua kami si enggo lansia, si enggo saitun, ertoto kami man bandu, gelah itambah-tambahkenndu kesehaten, itambah-tambahkenndu sukacita ras dame sejahtera nandangi orang tua kekelengen kami enda kerina. I ja pe ia ringan, Tuhanlah si masu-masusa. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami secara khusus nandangi kekelengen kami si paksana kurang sempurna kesehaten daging kulana. Kekelengen kami nande Rio Beru Kaban. Kekelengen kami Karel Sembiring. Kekelengen kami Biring Fani. Bage pe kekelengen kami Naras Bapa Andre Ginting. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tangkas ietehndu uga situasi ras kondisi kesehaten kekelengen kami. Lit kekelengen kami enda si paksana pemulihan kesehaten pasca enggo ilakoken tindaken medis man bana. Tek kami, Bapa, Tuhan si campur tangan guna ngerehken kesehaten ras kejuah-juahen nandangi senina turang orang tua kekelengen kami enda kerinana. Tek kami iberekenndu pe gegeh ras kengasupen man keluarga guna ngadep-ngadep ras engkelengi, melayani kekelengen kami si paksana kurang sempurna kesehatenna. Bage pe kekelengen kami si paksana sakit, iberekenndu gegeh kiniteken ras pengarapen man bana. Yakin dan optimis ia, Bapa, bahwa Tuhan pe pasti negu-negu ras mereken serpang pulah kesehaten man kekelengen kami enda kerinana. Bage pe Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ersada ukur kami notoken persembahan-persembahan si enggo ipepulung kami bas kebaktin enda. Persembahan kolekte kebaktian minggu kami, persembahan pengataken bujur, persembahan perpuluhen ras persembahan-persembahan si debanna. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpebadiakenca, persembahan enda banci pakeken jadi alat pelayanen guna pebelangken Berita Si Meriah. Ipasu-pasundu pe kerina dahin-dahin ras usaha-usaha si idahiken kami. Kerina dahin ras usaha kami e ngerehken rejeki si simpar, gelah ngasupna kami guna mpermuliaken Tuhan bage pe ncukupken kebutuhen-kebutuhen kami. Bujur Bapa, anak-anakndu si enggo ikut muat bagin i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan, khususna tim multimedia, bage pe runggun gereja si enggo ngaturken kebaktin kami, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bujur Bapa, melala denga ate kami si ipindoken kami man Tuhan. Tek kami, beluhen Kam mere asangken kami mindo. Iendesken kami me kegeluhen kami, ku bas tan kekelengenndu Kam si pekena-kena kami, genduari nari seh rasa lalap. Sebab reh kami ertoto ersembah, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerinana tedis, mari ras-ras sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Kam enggo idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate membangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Jesus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenndu, mari radu ras kita rende 396 ayat 1 kitab ende-endenta. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si enggo iajarken Tuhan Jesus Kristus, ninta dage radu ras: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas idus si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu setep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i tengah-tengah doni enda, i bas ersada ersaksi ras ngelai. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerinana gelah. Amin.